Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba nayi mitu yake. Anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera. Gulu la malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zokuta ladandaula ndi anthu ena ochita malonda a mtundu kuti akusokoneza malondawa pogula zitsulo zosayenera. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya osewera akale a dziko lino yagonjetsa timu ya mpira wa miyendo ya osewera akale a dziko la Zambia. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera kuchokera maboma a Kasungu, Neno, Lilongwe, Balaka komanso Chitipa, ndipo padakali pano palibe yemwe wamwalira ndi matenda awa. Nduna ya zaumoyo a Madalitso Waloyi yatsimikizira izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe undunawo umapereka uthenga wa matenda a kolera mdziko muno. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Poyankhula pa msonkhanowu, nduna ya zaumoyo a Madalitso Waloyi yati undunawo wakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuthana ndi kufala kwa matenda awa mdziko muno, zomwe ndi kuphatikizapo kulemba ogwira ntchito a zaumoyo madera omwe matenda awa abuka, kulimbikitsa ntchito yopereka mauthenga okhudza matenda a kolera, komanso kulimbikitsa anthu kuti azichita ukhondo ndi kumwa madzi otetezeka. Awaloyi anaonjezera kuti undunawo ukugwira ntchito limodzi ndi mayiko ena a mchigawo cha SADC, bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO komanso mabungwe osiyanasiyana kuti athane ndi kufala kwa matenda awa. Kolera yafika pakati pathu, izi tikukamba makamaka ku boma la Kasungu komwe taona kuti kuli makesi 5 titayeza mwa ukadaulo kuchokera mmalabu athu, komanso ku boma la Neno komwe kuli makesi 3 a kolera. Ndiponso mbuyo mu pa 16 December tinatulusako kalata kuchokera ku nduna wathu wonena kuti tinali ndi kesi imodzi kulikonse boma ilise nali imodzi, maboma ake ndi Lilongwe, Balaka komanso Chitipa. So kusonyeza sokuti pamodzi tinganene kuti tili ndi makesi 11. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la WHO, Dr. Gertrude Chapotera, ati bungwe lawo ndilodzipereka pothandiza boma pofuna kuthana ndi kufala kwa matenda a kolera mdziko muno. Ife limodzi tikugwira ntchito limodzi ndi boma kuti tithandizire kumbali yoyesetsa kuti anthu ogwira ntchito za chipatala apezeke posepose. Mukudziwa kuti nkhani ya kolera zimatanthauza kuti ogwira ntchito amafunikira ambiri. Malo amenewo tikuthandiziranso kuonetsetsa kuti malabu ali ndi zipangiziro ndi supplies osiyanasiyana kuti ngati kolera ingapezeke pakati pathu athe kuipeza. Unduna wa zaumoyo wati uli ndi ndalama zoposa 600 miliyoni kwacha mu ndondomeko yolimbana ndi matenda a kolera, ndipo undunawu ukufuna ndalama pafupifupi 5.2 biliyoni kwacha kuti ithandizire pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a kolera mdziko muno. Gulu la amalonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zokuta la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association ladandaula ndi anthu ena ochita malonda a mtundu kuti akusokoneza malondawa pogula zitsulo zosayenera. Wapampando wa gululi a Jonathan Patrick wadandaula ku Lilongwe pa msonkhano wa gululi womaliza mchaka cha 2025. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Malinga ndi wapampando wa gulu ochita malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zakuta la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association a Jonathan Patrick, ndi zomvetsa chisoni kuti anthu ena akumachita malonda mtundu opanda kulembetsa ku gululi. A Jonathan anatsindika kufunika kwa onse ochita malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zakuta kukhala olembetsa ku gululi kuti alandire maphunziro oyenera pa malamulo amomwe bizinesi imayendera.
Iwo kenako anachenjeza onse ochita bizinesi za mchitidwe omagula zipangizo za Eskom ndi mabungwe opereka madzi mwa ena mdziko muno, ponena kuti yemwe atadzamugwira akutero adzamulanda chiphaso chochitira bizinesi. A Jonathan anati malamulo omwe amatsogolera zakayendetsedwe ka bizinesi sanasinthe ndipo aliyense ophwanya malamulowa adzamuyimba mulandu. A Flaxon Mponda ndi mlembi wa gulu la ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha. Anthu ambiri amene sanapange register ndi amene akupitiriza kwambiri kugula ndi kugulitsa katundu wa Eskom amene ali oletsedwa wa Eskom water board. Muona munthu akugulitsa ngakhale mita ya water board yolembedwa Lilongwe water board kapena Central Region water board akugulitsa pa scrap. Ndiye ifeyo ngati scrap tayesetsa ndipo tikuyesetsa kuwauza kuti aliyense amene akupanga business asangochoka kwawo kapena kungosiya business ina ndi kuyika scale umene ndikugula scrap abwereke kwa ife timpange register timphunzitse zitsulo zofunika kugula ndi zitsulo zosafunika kugula. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku polisi ya Lilongwe Alaudan Frank Kaira ati akugwira ntchito limodzi ndi gululi pofuna kuthana ndi mchitidwe owononga katundu wa boma. Akaira alangizanso mamembala a gululi kuti apitirize kutsatira malamulo ndi kupanga mgwirizano ndi achitetezo pofuna kuteteza katundu wa boma. Timapanga ma awareness komanso ma patrols kuonesa kuti katundu wa bomayi akutetezedwa, ndipo association imeneyi tikayifikira imatha kutithandiza ndi ndalama zonena kuti ifeyo tipitirize ma awareness kuchenjeza anthu zakuyipa kuononga katundu wa boma. Gulu la anthu ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association lili ndi mamembala opitirira 100 m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Banki ya First Capital FCB yapereka chimanga cholemera matani 190 cha ndalama zokwana 210 miliyoni kwacha kwa mawanja omwe akuvutika ndi njala m'boma la Chitadzulo. Polankhula pamwambo opereka thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu ku banki Remy Ng'omba wati iwo achita izi mogwirizana ndi pempho la boma kuti akufuna kwabwino athandizepo pa vuto la njala lomwe lakhudza mawanja 4 miliyoni mdziko muno. Ife ngati banki First Capital timakhulupirira kuti tipezeke tikugwira ntchito ndi chifukwa cha anthu, komanso anthuwa ndi amene ali abale. Kotero ifeyo timakhulupirira kuti kuthandiza anthu ndiye kuti banki ipanga operate bwino. Aboma atadandaula kunena zokuti pali vuto la njala mdziko muno, tinaona kuti nkoyenera kuti tigwire nawo ntchito limodzi kudzeranso bungwe la Dotma kuti anthu aja amene timagwira nawo ntchito limodzi akhale ndi chakudya kuti zinthu ziyende bwino mdziko muno. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu akubungwe loona ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dotma lomwe linalandira thandizoli Afyaupi Mwafongo wati ndiokondwa ndi zomwe banki yachita. Iwo ati chimangachi chifikira mawanja 1200 andera la mfumu yayikulu Nkalo ndi ena ochokera kwa Sub Traditional Authority Mpunga. Ife lero ndife osangala kwambiri chifukwa cha thandizo limeneli lomwe ya First Capital Bank tigwira chimanga chokwana matumba 3888 amene tikugawa ku mabanja amene ali pa chiopsezo cha njala malingana ndi kafukufuku amene amalipira assessment anapeza. Akafukufuku amene anaonesa kuti amayi okwana 4 miliyoni akhala pa chiopsezo cha njala. Ndi boma linakhazikitsa ndondomeko imene ikufunika ndalama za nkhaninkhani zokwana 209 4 biliyoni malayi kwacha. Pakali panopa tapezako 128.2 biliyoni malayi kwacha, ndiponso tikufunikira chithandizo chokwana 81 biliyoni malayi kwacha. Ndiye ndifotokoza kwambiri kuti First Capital Bank itamva pempho la boma lomwe president anapanga declare kuti dziko lino chiopsezo cha njala, ndiponso anapemphanso anthu akufuna kwabwino ndi mabungwe kuti athandizepo, iwo anabwera mwachangu kuti atithandizire. Ndifosangala kwambiri kuti thandizo limeneli lero lachitira umboni kuti atipasira chimanga komanso chimangachi anthu achilandira kuno. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tionenso mitu yake. Anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera.
Gulu la malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zokuta ladandaula ndi anthu ena ochita malonda a mtunduwu kuti akusokoneza malondawa pogula zitsulo zosayenera. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya osewera akale a dziko lino yagonjetsa timu ya mpira wa miyendo ya osewera akale a dziko la Zambia. Sabara ino mu program ya Woman Talk. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hooray! Hooray! Merry Christmas and Happy New Year. Takulandiraninso ku nkhani zathu mawa uno, tipitirize ndi nkhani za masewero ndi nkhani yokuti timu ya dziko lino ya osewera akale a mpira wa miyendo Malawi Legends yagonjetsa timu ya Zambia Legends kuti itenge chikho itapambana kudzera m'mapenate zigoli 6-5, masewerowa atathera 2-2 pakutha mphindi 90. Malawi inachokera kumbuyo pomwe imatsalira ndi zigoli ziwiri mpaka mphindi 10 za kumapeto, pomwe timuyi inagoletsa zigoli zonse ziwiri kudzera mwa Mapopa Nsukwa komanso Jime Zakazaka, Kinapiri ndi mphunzitsi wa timuyi. So ndiyamike kwambiri ku Zambia chimene apanga za mpira. Ndikuziwa kuti mpira ndi chinthu choti chikhoza kupita uku kupita uku, koma anyamatanga leroro asonyeza kuti ngakhale they are old people, they have passed their prime, koma chimene ngaone nchoti ali ndi mtima umene anyamata patsopano aphunzirepo kuti fighting spirit mpaka kumapeto. Sumasiya chinthu ngakhale you are losing 3-0 2-0, you keep on fighting mpaka kumapeto. And also ma substitution amene tapanga inayo ndi azanga pa bench, I think athandizira kwambiri chifukwa tinalowesa anyamata amene they were pushing very hard. Kupitiriza nkhani za masewero, Freezer Zeka ndiye wakhala katswiri wa dziko wadzitho ndi kudziwa kukunga minyewa oyimira dziko lino Mr Malawi chaka chino. Mwambo unachitikira ku Kamuzu Institute mu mzinda wa Lilongwe. Pokhala katswiri, Zeka walandira ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha. James Brown wakhala wachiwiri, pomwe Chipi Maxwell ndiye wakhala wachitatu. Kumbali ya atsikana, Jennifer Pio ndiye wakhala katswiri, pomwe Lukia Ali anali wachiwiri, ndipo Constance Damson ndiye wakhala wachitatu. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre a Gerard Lipikwe wayamikira timu ya Wanderers kamba kupambana mpikisano wa TNM wa chaka chino. Alipikwe omwe anayimira mfumu ya mzindawo ayankhula izi pomwe amalandira timuyi ndi chikho chake pomwe imachokera mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati izi ndizosangalatsa kuti matimu a mu mzindawo akubweretsa zikho zomwe ndizofunikanso mu mbiri ya mu mzindawo. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira timuyi a David Kanyenda wati ndi chikhumbokhumbo chawo kuti ateteze chikhochi kwa zaka zina
10 zikubwerazi. Ndipo munkhani yachisoni matupi a anthu awiri aluso loyimba omwe anafa pa ngozi ya galimoto ku Nchewu awayika m'manda dzulo ku HHI mu mzinda wa Blantyre. Kumwambo kunabwera anthu osiyanasiyana kuphatikizapo nduna ya zachinyamata, chikhalidwe ndi masewero a Patricia Whiskers. Simeon Boyce akutipatsira zambiri mu ripoti ili. Anthu omwe amakonda kupita kumalo aza msangulutso a Scholars Cafe mu mzinda wa Blantyre lachinayi ndi la mulungu lililonse kukaonera zoyimbayimba sadzamvanso mawu awa. Mawuwa ndi a Elivase Matamando Muyawa yemwe anali ndi zaka 36 ndipo anali wotsogolera mawu mu gulu loyimba la Mingoli. Iye anatisiya lachisanu sabata yatha pa ngozi ya galimoto ya pansewu ku Nchewu pa ulendo omwe amapita ku Lilongwe kukayimba ndi anzake ena anayi. Mmodzi mwa anthu oyimba mgulu la Mingoli yemwenso anasulidwa ndi malemuwa, Crispin Tom, wati gululi ndi lokhudzidwa kwambiri ndi imfayi poti yabweretsa dzenje lomwe ndi lovuta kulikwirira. Sitimanga affect chifukwa iye anali ngati munthu amene amaweka ngati manager wa group ndi pali zinthu zina zake zimene amapanga zimene ife sitinakatha kupanga ndi zinthu ngati zimene zozo ndizovuta kuti tithe kuzipanga pakali pano pachifukwa tili ngati tili muchisoni. Pamwambo wa maliro a Elivase omwe unachitikira ku Machinjiri, mchimwene wake wa malemuwa Peter Muyawa wati ataya munthu yemwe anali mzati wa kubanja. Iye wati malemu Elivase anali ndi luso lachibadwidwe ndipo anali katswiri pa ntchito yake. Mmodzi amene chiyambi chake cha kuyimba tonse tinabwera nacho chilendo chifukwa tinaziwa kuti ndi za magazi, koma kufikira apa pena watisiya Matamando anapanga ubale ndi anthu oyimba ambiri chifukwa cha luso lake. Luso lake ndi limodzi limene anthu ambiri amalisimba. Ane munthu mmodzi amene amayimba from the heart, ane munthu mmodzi amene amakhulupirira kuti ndi nyimbo zimene zingathe kubweretsa ino chitonthozo, ndi nyimbo zimene zingathe kubweretsa chikondwerero, ndi nyimbo zimene zingathe kubweretsa umodzi. So ane munthu mmodzi amene music amakhulupirira kuti ndi chinthu chimodzi chimene ili tu imene imaluzanisa anthu, imene imafalisanso uthenga wabwino. Ndipo kwa katswiri oyimba ngoma Rafael Chitsonga, ngozi yadula moyo wake ali ndi zaka 31. Izi zakhala zovuta kuzimvetsetsa kwa achibale, akubanja, ogwira nawo ntchito komanso anzake. Polankhula pamwambo oyika thupi lake m'manda ku HHI mu mzinda wa Blantyre, nduna yoona za chinyamata, chikhalidwe ndi masewero a Patricia Whiskers ati nalonso boma ndi lokhudzidwa kwambiri ndi imfayi. Imene ndi losi kwa ife ngati ministry, ndi losi ku music industry yathu, considering kuti pakadali pano boma lili ndi maplano kuti ike ndondomeko zambirimbiri zokuti zithandize kupititsa patsogolo luso la oyimba athu mdziko muno. Kotero kuti imfa imeneyi ife kunduna yatikhudza kwambiri kuona kuti gulu lomwe tikufuna ife tilithandize kuti lipite patsogolo ndi lomwenso latisiya. Imfa ya chinyamata asanuwa yabweretsanso zokambakamba pa nkhani yokhudza zachitetezo pa misewu yathu ya mdziko muno. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mizimu yawo iwuse mumtendere. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane tikumbutsane mitu yake. Anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera. Gulu la malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zokuta ladandaula ndi anthu ena ochita malonda a mtundu kuti akusokoneza malondawa pogula zitsulo zosayenera. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya osewera akale a dziko lino yagonjetsa timu ya mpira wa miyendo ya osewera akale a dziko la Zambia.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani lolemba lopambana.